I chia pi diu. Pho dong ta, hun lop tu keima recording. Lalmapui he, hun pantu nu Chawngthiam. Thupuan hun thilpiak lantu pa Kaitinthang Sunday School, Pa Kapboi. Hun khâkna Upa Genlal. Zia chu chiapi ding hintin a bang leh, hun pantu nu Chawngthiam ama, hun la ding ama ka ko ta hi. Chapna nei zing i tiu. Lungsiatna leh zangaina ka mâk ui pi Lalpa, hun hoi leh hun man tam tak mai lei musak a, Lalpa, ni guk sung hunte keimau nasepna hun in ka hung mangchai tau a, tuni la thawkitna ni lopi tak maite Lalpa, kochuam mite tawh lim leh kipâk tak mai la biakbûk thiangtho a mi zazatte lei puikhawm kit tâk ziakin a masa pen pen in kipâk ma ma in kipâk thu ka hung gen masa ahi. Lalpa, nangma'n tuni hun ah ka kimatchâkna diteu haw hi zingkâl kipang in nangma'n Lalpa, khawsung khawtângte thina lusûnna ahiloleh buaina haksatna, do leh gâl a Lalpa, mi tam tak a buai zing lai un keimau kochuamte haw Lalpa, ka mimal ka inkuante haw la hepina ka donna ziak un Lalpa, hun hoi leh hun man tam lei musak ahi ti ka het ziakin le la kiang in kipâk in kipâk thu ka hung gen kit ahi. Lalpa, nangma'n tu zingkâl hun ka hung pan tau a, nangma'n thuzil la ditu hita hen la Lalpa, nangma'n, aw, nangma pâkna la sa di hen lang hun ka matna di zosiau la thagau in ei hung uap inlang, keimau Lalpa, ka thuzil lai u, keimau â ding ah thilpha, Lalpa, thilphalo tam tak keimau in ka pai zingteu haw hi paikha thei ding leh thilpha tam tak zildok dingte haw hi ka hung kilâk chiat theina ding un nangma'n tuni hun a hin Lalpa, la thagau in ei uap inlang, ei pawl inlang Lalpa, hun chomcha sung hi la thilhitheina'n ei panpi lechin ti in la panpina ngaina in zia haw zosia chu ei hepi ah thisan man tam tak ah ei hung tantu ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. Zia chu hin ka thamuang ma mai. Ka theikham a ka nasepna'n ama khut in ei pui zing hi. Ei pui zing hi, ei pui zing hi. sam lo in. Jordan lui gâl chu kai tang ka. Lei kona chu ka hi. La thisan lul thianna dingin. Kalvari a luang kha. Lalpa ka hung hi nangma bêl dingin. Hatlo le gilo a hung hi ta maleng le, nangma ka hatna pen na hi ka gitlo sawt thiang in. Zia lei leh van ah hin kinepna leh lemna, ginna leh lungsiatna bukim dingin Jesu'n ei ko. Sual vaihawmna nuai a sawt tak ka lam vai tai. Maleh lungsiatna aw niam chun Jesu'n ei ko zing hi. Ama'n ei hiatsak tai, lungthim ah zalenna. A thutiam pêl thei ngailo chu ginna'n ei musak tai. Pâk un tatna thisan, pâk un hepina chu. Pâk un Pa'n Lal Khrista ei pia, ei felna leh hatna ding. I la sakte zia chan a chu doikhop ta hitiu in, tun program ban chia thei hitiu in, tu'hin thuphuan hun department tin ah phuan ding ah poimawte haw, phuanna ding ah hun haw hung ka koi. Kei ding masapen ka tin. Tu zingkal hin zani tâk ah local committee te chutkhawmna kine thu pass khat le ni vak gen daw ding le a um a. Ziate ka hung puan masang ah chun, chialna pakhat dan ma ma khan chialna pakhat a um a. Zia chu ahile, zia sak a Pu Lelate in mai ah, Pu Lelasiamte in mai ah workshop kisa khu he chiat ding hiu a. Zia khu ei kochuam mi tho ahi, Hau Zuana ti'n ka he. Ama min tak chu le ka he chet ta pua. Ama Khaiminzuan maw, Pa Khaiminzuan in workshop sawtpi a la bawl ahile, a honna ti dan official ah workshop maichâm siamna honna nei nailo ahina tawh kiton in tuni nitâk lam kikhop pel, nitâk lam, nitâk nung ti ta hitin sûn nung dâk 1 leh maichâm siam a, zia workshop mun khu honna nei ding ti hi. Amau hi la gen in EOC kochuam mi le sa himaleu, peng, Hill Town lam ah, bel bul ahi ziak un, a minister ding haw chu Hill Town lam ah kochuam lawipate hintin u ahinla, ei naituam um hi ziakin amau le kochuamte a tam thei pen ei hung uap un ti chialna hung bawl dungzui in, tun ni sûn nung kikhop pen leh nupi upa naicha le hi ziakin, uap thei thei in maichâm siamna lam va uap ah va kipâkpi dingin kochuamte chialna ka hung bawl le phan e. Chun i biakin honna hi nai tit tit a ni a cholkâl chau a kikhia ahi ta, Pathian in eimau a pui a, a sate le a chia tha zing a. Chun gâl ah kiging, minu mipa nungâk tangvalte a kuanlote le kiginna zat chuam chuam nei hi ziak un a kigingte le a kiging zing u, a sate le a sa zing u, chun sum leh pai hawlte'n le a kihawl zing a. Gual dan ah chun ni ning chiat a bu i hi, i la hun hi a hung nai ta, biakin le kilawm ma ma ta, hung ziang thei ding dinmun ah um ahi ta, tu hile pulpit khu hung suchai leu, kiman tabang ahi ta. Zia ding ahina tawh kiton in sukthiang ding, a kiang kîmvêl, vak hetup ding, vak dok vêl ding neucha cha a um nalai a. Ziate chu i la gen tâksa gual in, thawlawm hi khatvei nivei hung kikuan ding ti kha le i la gen lawksa ahi. Zia tawh dungzui chun kâl masa ka la puan tâksa dungzui in zing tarik 18 Monday ni hileh kochuam thapi a neu a len nupi upa umlo ah biakin mun lam ah tha kuan dingin hetsakna leh chialna ka hung bawl kit hi'ntin, in khat ah pani pathum kuan theite le kipâk um ma ma intin, in khat ah khat bêk kuan kim guai in, zing a i biakin lamte haw kitup tak ah a um theina dingin sufel dingin kochuam mipite a vêl a vêl ah ka hung chial kit hileh phan e. Zani tâk ah local committee chutkhawmna kin a resolution pakhat pani kipass a, ziate chu pakhatna ding ah chun Pentecost ni a hung tung ding, tarik 24, eu biakin honna ding kha tarik 25 ahi, Monday hi ding hi, tarik 24 hi Pathian ni hi ding ahi, zia khu Pentecost Day hi ding ahina tawh kiton in detail program local in a kisiam a, ziate chu hung sim thang ka, hoi tak chan a la ngai unla. Tarik 24, tha 5, kum 2026, Pentecost Day detail program, zingkal lam dâk 10 leh kim, puitu tha conductor Pa Thanglianmang intin, hun patna pauchapna ei nei piak ding Nu Joyce Lalnei, Bible simna, zia pen hi nungâk Taithiannei. Bible simna nungâk Taithiannei intin, thupuan hun a um le pâkna la hi VYCO choirte hintin, amau hi a buai ma mau ti i he, la thak a zil man lo tawp u le le, amau'n a la lui, Pathian la hi a lui a thak a um pua ahinla, a zilsateu ka vak tina hi mawi pen pen khat pen pen sak thei ding ahi ti kha le i vak hetsak kit intin, thilpiak lantu Upa Paulal, local vice chairman, thugentu Upa Genlal. Zia hi i biakin lui ahi, i hung kikhop tawpna ding le mipi â ding ah hung kikhop tawpna ding le hung hita ding ahi ziakin, i senior upa i doisakna khel khel ka vak piak uh ahi, a dang chu i doisak puai ti nailo in, ama a kum a le upa pen i senior upa hi, a pan zaw le hi chun zia ni zingkal lam thugenna hi ama'n hung mat piak ding ahi. Hun khâkna leh thingpi latna hun dungzui conduct in hung guat ding hintin, nitâk lam dâk 6 leh kim, puitu Pa Thanglianmang, hun patna pauchapna Nu Niangdimhoi, Bible simna nungâk Dimnunhoi, thupuan hun pâkna la nungâk Irene Ninghoiching, thilpiak lantu Upa Lemsâng, thugentu Upa JS Kailal, hun khâkna ding ahi. Resolution panina ding ah chun, i masang ah i la gen gen tâksa gual in tarik 23, tarik 22 tun nitâk kipat ah tarik 25 chan hi i vengpi lam ah Lingskhai EOC te'n Platinum Jubilee mang ding ahinau tawh kiton in kochuam mipite kha a tam thei pen pang ding ah kochuam mipi zosia chialna le a hung bawl u, zia dungzui chun hun dang ah chu kipang ut ma ma le kipang theilo ding ei le, ti kha i nasep kha hung kibawtua ding a um ziakin, Jubilee mang ding ah chialna a kimu dungzui in, local in kochuam mipi a tam thei pen up ding pha a kisan. Zia dungzui chun kigin nitâk kikhopna hi zia lamkai kikhopna umlo a, Lingspai EOC biakin lam ah kochuam mipite a tam thei pen va kikhawm ah, zia nitâk chuleh i khanglaite le VYCO choirte'n le la pawl va present ding ahina jal un, zia kigin zan hi a tam thei pen i biakin kikhopna umlo ah Lingspai EOC biakin lam ah Jubilee mang a va pang chiat dingin lemsak hi. Zia dungzui chun a tam thei pen va pang hiti. Zia maban ah chun chialna mu ahi dungzui in i local in le i kochuam in le thilpiak neucha kipe le ti Jubilee kipâkpina kawm in, bêlpi khat khâp 10 ti ta hitin, ei lam a ding ah khâp 9, bazar a ding ah khâp 10 ahi sek a, ziate khat kha va piak ding ah lemsak ahi. Chun kipâk um ma ma tawpna dingin i biakin property ding ah kipâk um ma ma khat a um a, zia chu Pu David Lamthiansâng in a nu hetzingna ding ah inchung lam ah khun wardrobe i ti tâk ti mai hitin, a helote nupi haimawlte â ding ah almirah a neu, a neu ti chu a len a len ahi, a sâng lam hilo in a niam, i chan vêl ding ahi, saupi a tawntung ah khun bangkâl ning khat khu ei sim piak a, zia pen chu ama'n a nu, a hingtu nu, Late Neikim hetzingna ding ah, biakin a ding ah a hung bawl ahi. I kipâk ma ma a, zia dungzui chun ama chung kipâk thu leh local in zia kipâkpi etsakna chun kipâkna note a kibawl hi ti chu i vak het kiding kong puang hileh phan e. Zia sia chu ken tu zingkâl a, ka hemil chet a. Thil dang khat ginchâk bang lo khat, ken le ka la ginchâk mawngmawng lo pakhat thil kipâk um ti mai ta tin khat a um kit a, zia chu bang hem ti leh Pathian in Pu Kamneilian, husband of Nu Hoizokim, ka he chiat ding hi ua, Lungska, KSP lam kikhawm hi amau hi. Amau hi taksa dawl ah chun KSP, Lungska KSP lam ah khu kochuam ah um ahi ua. Pathian hui tung tak ah sepai a panna pension tiang a puitung a. Ama'n le zia a puitungna pension phat ta leh sepaite'n sum tampi pi hung puakdaw sek kha he chiat i tin. Ama'n tu zingkâl a hin kochuamte, ei lam kochuamte kiang lam in kipâk ziak le hi ta'n tin, kipâk thugenna le hi ta'n tin, a maichâm siamna le hi ta'n tin, a sawm ah khat hi ei lam in tu zingkâl in a hung submit a, zia chu a sum le tawm them ahi pua, dangka lakh khat sawm ah khat a hung pia, zia pen chu ei kochuam mi leh vang chu a puandaw lo a le, regular ah a tângpi piakna ngai ahi, ahileh ama i kochuam chuam, a EOC bep a le hilo ding KSP kochuam chuam ahina jal in hile Pathian thu vang chu kibang maleh taksa kivaipuak dan chuam chuam ahi ziakin, va gen lat lo ding kha a kilawm a kisa kei chu ama chung ah kipâk thugenna leh mipite'n le Pathian in zia gual a ei mapuinate haw, ei lungsiat ding leh kochuam ngainatu ding taksa leh thagau mi nei zing i hi dan uh vak suklatna in zia chu ka hung puanlat ahi. Ka kipâk e. A poimaw gen ting lo a um leh, ka nung ah chairman le hung gen thei intin, nitâk lam le le a poimaw dungzui in hung sulang zel na ka chan chu hileh ka hung puan hi, ka kipâk e. Local secretary kipatsa mipite, kochuam mipite het ding a poimawte a hung puante kha he zing ding thei dingin mipite'n a ngaitua hitiu in. Tu'hin thawlawm lâkkhawmna um leh la khat mipite nisa sat tawh i mut so leh um mai thei ding khawm hitiu in, thawlawm lâkkhawmna dingin la khat sa hitiu in. Zia thawlawm hung dawltu di pa lamte kha mi pani hung kisusiat dawk leh chu pha nei, tu la sa hitiu in thawlawm dawm. Zia zaw zaw chuleh Upa Kaithang. Pathian in a chapa neisun ei hun pia. A taksa sual a pukte'n hinna lam a het theina. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. Beta un tichun chun koi pha hin la. Ginna la piak ding chu Lalpa'n a ngâk zing ahi. Bangzat in nei gingam diam Lalpa'n a ti. A hun he tai Lalpa lei chialna aw hi. Khristian tin missionary dingin lei ko. Ka lan hi ka neisia leh ka taksa ka hinna tawh. Nang â ka hi thisan in lei tan ngal a. Pauchap nei tiu. Ei hepitu ka Pathian, nangma'n a kochuam mipite tu'hin kha hun tiang ah khawvel haksatna leh buaitheina, lungkham lungzinna lak ah nangma'n lei khen khen a, hun hoi leh phat pha lei piakna lai ziakin kipâk in lei kiang kipâk thu ka hin gen ahi. Tu'hin kha hun hin Lalpa, kochuam mipite pat in thilpiak a chuam chuamte ka hung chawikhawm kit u. Lalpa, nangma kochuamte haw, lei malsawm a mipite haw, taksa thagau malsawmnate lei piakna a ziakin lei kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Nangma'n thilpiakte haw a tam sêm pe thei ding leh a hoi sêm pe thei dingin Lalpa, taksa lam malsawmna kochuam mipite ei pung ngai ding le lungsiatna ka hung gen kit ahi. Lalpa, keimau kochuam member sung a mi hilo ka unaupau pa Kamneilian inle, nangma lalgam nasepna ding ah nangma chanvo sawm ah khat kei kochuam ah a hung piak ziakin Lalpa, la min chawihoina kiang kipâk thu ka hung gen hi. Lalpa, ama ngei leh ama leh inkuante, Lalpa, nangma'n taksa lam ah damna, hisêlna, malsawmna tamtak zui ding leh ama ding a biakin ka hung dot piak kit ahi. Bep chu hilo in Lalpa, hun thaite haw le mang chawikhawm um kit tai. Nangma'n khut nasepnate haw le malsawm a, malsawm tâk a kochuamte Lalpa, nangma'n um zel thei ding ma um tung lang. Chuchun Lalpa, hun thai sep gimnate haw, a umna laite haw, nangma'n a susitheite haw la ka veng piak a, Tichu Lalpa, nangma'n a tam zaw sêm mu thei ding leh a tam zaw sêm nei thei ding nangma'n khut nasepnate haw kochuam mipite ei malsawm ding leh malsawmna ka hung don kit ahi. Tungkâl hung kichawikhawm nangma chanvote hi ta hen lang, ei department chuam chuamte, sum le pai hung lutte haw hi ta hen lang, ZPT hi ta hen lang, gât chuam chuamte haw Lalpa, nangma lalgam nasepna a lawk thei pen, a phachuam thei pen mal hi ding nangma'n ei pawmpi ka suk thei dingin, thisan man tamte tan ka Lalpa Jesu Khrista min in la khut in ka hung lân ahi. Amen. Tu'hin WCO lam kipatsan inla, nam tin ama zaw leh Sunday School hotu'n hung kilâk zom intin, chuleh Sunday School hotupa'n tuni hun khâkna ei nei piak ding Upa Genlal hi taksa peilo ziakin i lak un hung tel zo pua. Sunday School hotupa hin a tawp tiang ah, kikhenna tiang ah ama'n pha ne a ti dungzui a, ama khun ah zia hi ka vak pedok hi. Tu'n WCO te ama'n hung lân tin a zaw zaw leh Sunday School hotu'n a hung kilâk ngal ding hetsakna ka nei hi. Ale, Pathian in hun pai pen nalai a, Sunday Schoolte sunzawm theina ding ah, nalai ding ah, damna ei piak ziakin, a masapen Lalpa lopina i piak hen la. Pauchamnate thamuan um tak in ei zo ta. I hun pan ngal ziang dingin kisa i tin, zillai hi 11 a pêl zek ta, bangma ti leh minute 30 hung val zek mai thei ziak ding ahi. A ziak chu, ahi gual tak in vak gen tha zung zung ziang le in hun sawt chu lut lo ding ahi. Ahiziakin la, i zillai hi chipchiat tak ah i het zawk diakna dingin elaborate bawl nuam ihi. Hi chu gen be thei thei vak gen be nuam ihi ziak ah khan, neukhat le hung sau deu mai thei. Lamkai chu um ta kha le le i kingaithiam ding, kihetthiam dingin i vak kidon masa hian lang, thudang gen tam lo in, i zillai lut ziang dingin kisa i tin. Tuni i zillai ding hi ahile, zillai pakuana ahi ta, Nasepte bung 5 a pan ding ihi. Bung 5 châng 1 apat 16na tiang hi tuni i zillai ding uh hintin, zia sung thu hi kikum khawm ding ihiu a. Châng nop ding ahileh, bung 5 châng 9na hi, bangtidan ah Lalpa thagau thêm ding ah hung kithugual ziang la hiu em, ti hi ahi, chomcha hi. Awle, i zillai ui lut masang ah hin thu masa neukhat a um a. A ziak chu i zillai u ding ah thil poimaw sulangtu ma ma ding ah, sulangtu ding ah poimaw ma ma khat hi comparison a um a, zia chu bang hem i ti leh, zillai masa bung 4 tawpna Barnaba thilpiak kha hi, a bulpi pi vak ti mai ti e, Sunday School revisionna le i kawm in, kua tawhbang thil tepte dan i vak ti etna dingin, zia tak ah compare kibawl gu Barnaba kiti pen hi a min dik tak kha a gen thei um ding aw kua hile le. Zillai masa i la zil zaw a ta maw? Barnaba min dik tak kha gen thei um lo maw? Joseph ahi aw. Hun la sau puai tin, thil i tepte thei dan hi vak kep zel ahileh zillai a ding a le masawnna hi. Chuleh Barnaba min um zia hoi ma ma zing kha bang ahi ta le, numei lamte in hung gen nolh zing ti mu le, la memory u hoi bawk a maw? Thamuanna chapa a dik e, kipak um e. Zia gual ah khan he zing thei le hin, zillai le phatchuampi ding i ti ka gen nuam ahi. Chuleh a comparena in la vak lut hitin, i zillai lut man, Barnaba in gingtu masate kikhawksaktuna dan leh thilpiak a nasep dan itsakna hoi tak a latsak lai in, Anania leh Saphirate nupa ni da um tak in thilpiak ah Pathian leh bawlna a hung um pai hi ti ahi chu. Hite ni kikâl a comparison ahi. Barnaba chu a min i het gual ah khan thamuanna chapa ti ahi gual in, a min le a hoi a, a thilpiak le a thiangtho in, a piak dan le a hoi a ziak ah chun, a min hi a paw zo a ziak ah chun, a thilpiak hi gentheite sawmdawltu leh thamuantu leh maljawlna in a pang ahi. Zia zing lai ah chun da um ma ma Anania leh Saphirate nupa ni hi a min um ziau le hoi ma ma dan leh gen lang di tho ziakin tun gen lang nai puai tin, min hoi ma ma nei ahiu. Ahiziakin la min hoinau hi a thilpiak in a suse vek a, Pathian a leh bawlnau zuau bawlna ziak un a thilpha bawlte hi amau â ding ah thina thâng a hung suak ahi ziak ah chun zillai pani zia neukhat vak gen vak i tin uh. A mêl hoi ding leh a kilawm ding mai a thilbawl kiti a tawpna thina tuntu ahi thei ti hi. Chuleh, tulai gingtute'n le i chin ma mau, i chateu, i tuteu min phuak ding tak ahileh, Bible ah mi lopite min hoi ma ma haw i doi ma ma a. A sia le ka ti dik pua ahinla, Zia tawhbang min hoi min lopite i vak puaksak hi, a zia min paw zo ding a i zil til diak lo ahi chun thil lau um ahi. A min a puak lau ahileh, a min hoi talua kha puak lau ahileh, Anania leh Saphirate nupa'n gual mai u ding ahiu, ti kha a lau um dan i vak kigen lat hi hen lang, khuk lo kei ding tina lam ei puai a. Zia ban ah chun Juda Iskariot min phuak i um kha e, um kha lo maw? Anania leh Saphira min phuak ki um kha lo maw? Rahab nawchizuaknu min phuak ki um kha lo, Jezebel nawchizuaknu min phuak ki um kha lo ahi. Chuleh, Pathian hi mihing lungthim lam entu ahi ziakin, a thilpiak tam leh tawm in a en pua, a piak dan khan Pathian in a en ahi ti kha kochuam mipite'n le pe tam hi ziak ah, kiusan tawm zingna kha Pathian bel mangna hi ti kha i vak zillai lâkna i vak gen masak hi hen la. I thupi lût ding kisa i tin, a Bible châng sim lang masa zel in gen thei dan dan in, a ban in gen zui tiu. Châng 1-na, himaleh mi khat a min Anania chun a zi Saphira tawh kithutuak in a thil neiteu a zuak un, a zi hetpi in aman hun tiang chu a im gu ta'n, bang a hem zat bep a hun chawi a, apostolte kengbul in a hung koi ta'n. Zia hi a thu umdan ngaitua veng veng i tin, a nupa nau kithutuak uh thilbawl hi napi ah, apostolte kengbul ah a koi lai u hin singular number hi a mang a, a koipa hi Anania bep ahi ti hi zia tak ah hin mu chian thei. Ahileh, khawvel ah mi tamzawte'n i buaina ma mau chu bang a hem i ti le, i buainau chu i hina tak sulang lo a, a mêl pha di leh kilawm di mai, hawlna ah, hawlna ziak ah, ngaikhawkna hi i hinkhua i chiapiu a, zia hi George MacDonald in a la sulang a, zia tawhbang ah a mêl pha di leh kilawm di mai hawlna hinkhua mang, Pharisaite kha le Jesu a sung lam mu theipa hi ziakin, mi phalem ti in a min a vawpiak ahi. Zia sual ma ma hin Anania leh Saphirate hile a puklut ahi ti kha i vak gen nop dan hi hen la. Chuleh midang in thilbawl, midang thilbawl enton ti le hinle gen thei ta'n tin, kizom zing a thil um ahi. Anania leh Saphira hinle a thil nei a zuak u, gam ahi maw, a nei kha zuak u, zia zuakna sum u kha apostolte kengbul in a va koi u. Mi het ding ah leh a thilbawl dan hi a ma ma leh kilawm tak dan ah a kilat lai in, a gûk in a nupa nu hin kithutuak tak in a man kha bangzat hem a la im gu a, zia chu Pathian lungthim, lungnatna ahi ti kha i vak gen nuam a. Chuleh gingtu masate hindan hoi ma ma, a phalam ah kithutuakna kha, zia tak ah hin Setan nasepna hung kilang a, a se lam ah kithutuakna Anania leh Saphira pat hin mu in a um thei a, da um ma ma hi. Zia neukhat vak belap i tiu e. A se lam ah kithutuakna, kithutuakna chi ni um lai in a pha vek ei puai ti a thei a um a. A se lam ah kithutuakna hile khawk ma ma hi aw, thil suse thei ma ma hi. Nupa na kituak tak ah zu dawn khawm thei bang le keima ngei ngei in le ka la mu ta. Nupa na kituak tak ah zu gen khawm thei ti chu kizu zaw ti haw bang hi Anania leh Saphirate bawl a la hi. Thilphalo bawl ding ah gu khawm la khawm nupa ti haw bang le beida lo ding ahi zaw kha, etton tâk hilo ahi ti kha i vak gen nuam a. Chuleh, piak tam leh tawm ah Pathian a buai lo lai in, mihing lungthim mu theitu ahi ziakin, Pathian in ziate nupa'n thilpiak hi, a thilpiak uh hi, a thilpiak dan uh hi a mu ziakin a kipâkpi lo ahi. Ananiate nupa'n hin a thawlawm piak uh hi a phal zat zat uh pe thei zing ahi. Ahiziakin lah, a leng a lam a piak i gen ah, bangzat hem ei bûk khel khel chau hi Pathian lungchang khoi kha thu ahi ti kha i vak gen nuam a. Zia ban ah chun, a dan a i gen lo lo a min hoi dan a min um ziau kha vak gen lang i tin. Anania min kha hile, Jehova Pathian in doisak tak a piak tina hi. Chuleh, Lalpa doichuam tina le hi. A pani ni khan a hoi gel gel a. Zia ban ah chun a zi hi ahi kit ahileh, a zi min Saphira hi sappau in beautiful tina le tu. Hi chu mêlhoi tin vak let ziang le hin, let khial lo mai thei hi. A leh zia tawhbang a min hoite nupa kiti hi, a min hoina zosia ah, unau paitite'n a hoina tengteng bei a ti gual deu dan u. A thilpiak uh hin subei vek ahi chu. A thilpiak diklo ziak un, Pathian lungnatna tuak u, kipâkna leh kipâkman a don sâng un, a thilpiak uh hi amau â ding ah thina gua suak ahi, ti kha, châng 1 leh châng 2 i vak gen thei dan i en lang. Châng 3-na gâlkai i tin uh. Peter chun, Anania, Thagau Thiangtho thêm ding leh gamzok man hun tiang chu im ding ah bangziak ah Setan in la lungthim hui dim a hem? Hi tak ah hin, a gamzok man pepa hi nasa tak ah pâkchatna tawh, chibai bûkna, la bawl pha e, la bawl hoi ma ma e, nang ma ma, ti chang ding hileh kilawm tak maw. Peter kiang ah va submitna papi hin bang a la genkhum a he? Court bang ding ahi, Peter kiang ah va chiana hi maw. Ahileh bangtin Peter in a dawnhu em? A min a ko in, Anania, Thagau Thiangtho thêm ding leh gamzok man hun tiang chu im ding ah bangziak ah Setan in la lungthim hui dim a hem, ti ahi chu. Ahileh i vak ngaitua ahile, Anania hin a thilbawl hi, Peter hin a thilbawl hi a mihing hetna het hilo in, Thagau Thiangtho in a lua dim ahi ziakin, zia haw zosia hi Peter hi thêm theilo ahi, a la he let vek ahi ziak ah chun, direct in ama hi a la maitua a, a kiang ah kipâk thu gen sâng in ama hi a la vau ahi. Châng 4 leh châng 5-na, zokdaw ahi masang ah chun nang â hilo a hem? Zokdaw ahi nung inle aman chu nang thu hilo a hem? Bang a ti, la lungthim ah zia thil hi gêl gu ti chu ngaitua gu la hem? Kei uh ei thêm la hi pua'n, Pathian thêm la hi zawi. Anania in zia thute chu a het phat in a kipûk ah a thi tai. A la he zosia chu launa'n a dim tau a, ti ahi. Hi tak ah hin a gen zom zelna chun Peter in a thilbawl gu, a thil im gung hi a bawn chan a khel lang a, la gam zok kha kuama chan zuak dingin a hung phût kho hen maw. Hung zuak ah zia man thawlawm pe dingin le hung phût diak puai. La zok zaw ah a sum chang ah la nei ah khan le nang â ahi zing nalai, la thu thu ahi ti chu. A leh, zia tak ah a sukkhial pen hi chu a gam zokna chungchâng ah maw, thilpha bawl nuam hi a, mipite mai ah kilâk nuam ahina jal ah, a gûk ah Pathian bangmakim hepa a va thepnopna lungthim pen kha a awimaw ahi. Ziak ah chun, ama'n a gam zok man bangzat hem a piak lût kha a dik puai, la bawl dan hi la piak lût lo ding ahi ti lam hilo in, a system, a piak dan system pen kha thiangtho lo ziakin Pathian in a he kilkel a, ziak chun a awimaw ahi. Ziak ah chun mihing thêm ah kingai lai in Pathian thêm ahi dan kha a hetsak a. Zia a hetsak zaw zaw khan warning um lo in chawp leh chil in a dinmun ah khan kipûk in a thi top ziang tai. Pathian lungnatna la um zia zia hin a kilang a. Zia tawhbang ah a pet pet ah Pathian gawtna chang kiti hi tam het lo ahi. Nang leh kei â dingin bang tawhbang ah Pathian âng ah gilo leh tinglo la hi zing lai le le sukkhialna kha Pathian in a chil lum tawhbang ah kum zia chanpi hi la dam kum a hung kaisau piakna leh ei kaisau piakna hi Pathian in nang leh kei a hin purpose bang hem a nei ti hi i kingaitua ding uh pha in ka he hi. A he zosia chu launa'n a dim tau ti. Zia tak ah launa hi Pathian hatna, thilhitheina leh a lau umdan a het phat ua hin thilphalo bawl ding kiti hi, lau thei kiti hi thilpha ahi. Pathian doilo gual launa neina chang hi launa pha ahi ti kha i vak gen nuam kit hi en la. A gâl kai zel hitin, tangvalte chu a hung ua, a luang a tuam ua, a padok ua, a vui tau a. Zia tak ah hung kilang thei hi chomcha khat in gen hen la hile le, mithi hi ngal ah, ama thina chung ah, a ban châng 7na hi tawh vak gen zawm i tiu. Zia zaw dâkkâl 3 ding vel ah chun a zi chu bangma chanchin helo in a hung lut a. Zia chungchâng ah hin mithi hi ngal ah dâkkâl 3 bep sung ah ama vuina hi kichai zing ti ngaitua kha ma ting ma ma hi. Zia i sut nop chu bang hem i ti chun, ahileh zia tak ah hin mihing chia dan pangai ah thil umlo bangzat hem a um a. Zia chu bang hem i ti chun, zia tak ah hin Anania thina hin, sapte'n funeral ceremony a tiu, vuiliamna vaiguan i ti maw en, a thilung koidokna ding ah thilbawlna hi a umlo ahi. A panina dingin kâtu leh sûntu um het lo ahi. A pathumna dingin insung mi het man lo in thip bek ah koidok ahi. Hi cheng thum in a kawk chu bang a hem i ti chun, ama hi Pathian lungnatna khut thuak ahi ziakin, a thi dan hi thisia ahi ziakin, thisia kikoi dan upate'n le a gen uh kha heu chu la maw, thisia ka hi ziakin zia tawhbang hi a thil, a chung ah thil tung hi'n a ti hi i bel dan ahi, ahi. Hi chun, zia zaw zaw ah thil tung chu bang hem i ti leh, a zi hi Peter keng bul ah hung tung pai a. Ama hi khawhelo i ti pen hi, bang hem, unconscious ti pen hi hilo in, ama hi a masang ah, a masang cha ah a it ma ma zo a kithukimpi a pasal kha a la thi, thip tek ah kivuidok ahi ti lam hi bangma helo ahi. Zia pen hi, zia kha a gen nopna hi zaw ti hi i vak gen nuam a, châng 8na lut i tin u. Peter chun a kiang in, Gam chu zia zat ah chu la khot uh ahi em? Ei hil ti, a ti. Amanu chun, I, zia zat man chu ahi, a ti. Maw, na lai lai an maw, a pasal chanchin kha he le chu zia tawhbang gen het lo di. Anania kha hileh warning umlo maw, Peter ma-âng ah khan Pathian vaihawmna ma-âng na kha maitua a, a thilbawl diklo leh phalo zosia kha genlat ahi zaw in, kisiamphatna ding ah hun second khat le neilo in chop le chil ah a hinna kha lâkpiak ahi ahi. Ahiziakin a zinu hi hun piak ahi ahi. Ahileh Peter in, Zia tawhbang chu a dik mawng ahi nam? Ama hin a lungsâng hen lang, keima ngaidan mai mai aw, a lungthim sâng hen lang, Peter ma-âng ah khan, Ei puai, zia tawhbang kha ei puai, tawhbang chun gen leng ule a dik tak chu zia hi ti'n a kipuang zing le vang, Pathian khut hi thuak lo mai thei dingin ka gingcha. Zia chu i vak belapnau ahi. Ahiziakin a bul lim ah kipat a pawsal tawh kizuau zaw pah hoi tak a la pang uh kha, Setan sawlchâk ginum ti vang lak kha le, a tawp tiang ah thi tiang ah ginum lak law ahi ta chu. Ziak ah chun ama'n le a bul lim ah a zuau gen uh kha thuak to pek in a thi tiang in a thuak a, a thipi ahi ti kha i vak gen nop dan uh en lang, châng 9, châng 10, 11 hi a kizom in vak gen i tiu e. Sim lang masa i tiu. Ziaphatchun Peter in a kiang in, Bangtidan ah Pathian Thagau tem ding ah hung kithugual zing la hi em? En ti, la pawsal vuite keng chu kotkhâk bul a hung tung tau hi. Nang le hun zawndok ding ahi tau hi, a ti. Zia tawhbang ah a dawnhuna a piak zaw khan a kichian a, Peter in le hun khâkna a bawl a, La thina ding chu a hun a tung tai. La pawsal thi va vuite keng chu kotkhâk bul a hung tung tai. Nang le zia gual ma chun hun zawndok in a, ti in a la gen ahi. Ahileh, zia na hin a pawsalte, a vuite hi mithi vuina ding ah va pui u, dakkal 3 sung bep ahi, bangma zosia va chai zing i ti ahileh, zia gual ma kha a zin le tuak dingin a um a. Zia hin ngaituana hung lût thei khat kiti chu a vui dan hi neukhat vak sulang i tiu hi. Dan ei ti gual khan thisi thi ahi ziakin bangma formality bawl in a um pua, changang tak ah zaw in a um zing thei a. Hi chu ahileh, hilele, thân kiti hi sapau ah chi thum in a kigen a maw. Ei lam ah i kivuinau hi bang khat, sapau ah chun grave a kiti, burial ground a kiti maw. Lei kichokua kivuina pen hi burial ground, grave a kiti. Chun a pakhatna kit ah chun tomb a kiti kit a. Zia tomb kiti chu etsakna dingin i het zing thei ding uh chu Mumtaz het zingna ding ah Shah Jahan in a la sak Mumtaz Mahal ti khu. Zia khu in kisa hi, suang a hem, chêk a hem a kilem ah in kisa hi, sung ah chu thilung kikoi. Hitabang chi chu a panina hi kit a. A pathumna dingin, suantubul Abraham kivui dan kha i vak et ahileh Makpela kawl ah khan, kawl hawm ah khan a kivui a. Chun ama Jesu kivuina kha le suang sa khat kikhuk khuk in zia sung ah chun a kikoi u ahi. Zia pen i vak ngaitua veng veng ahileh zia pathum lak ah chun Jesu kivui dan gual a i kivui hi dingin ginchâk um a, suang kikhuk khuk sung ah va koi ahi ziak un changang tak ah vui zaw ahi ti kha i bel dan dingin vak bel le in. Bangtidan ah Thagau Thiangtho thêm ding ah kithugual zing la hi vem? En ti, la pawsal vuite keng chu kotkhâk bul a hung tung tau hi. Nang le hun zawndok ding ahi tau hi, a ti. Zia zaw chun ama chu keng bul in a kipûk a, thi ngal tai. Tangvalte chu a hung lût phat un amanu chu thisan a mu tau a. Tichun, a zawndok ua pawsal kiang in a vui tau a. Kochuamte haw zosia le zia thu hethiakte zosia chu lamna'n a dim tau hi, ti pen hi. Zia launa hi launa pha hi tin i gen zo ta. Zia tak ah hin kochuamte â ding ah tepte ding, zillai kihilna ding hoi ma ma um a. Hi chu bang a hem i ti chun, Pathian chu Pathian thiangtho ahi, thilpiak a diktat ahi, gitlona ngaitheilo Pathian ahi. Chuleh, hiatpitu diklo, nangawn le hoilo gawt Pathian ahi ti hi kochuamte'n le zia tak ah Pathian zillai i lâk ding un doi a um ma ma hi. Chuleh, a masa khan zia tiang ah hin Anania leh Saphira chanchin ahi. A panina ding ah chun, sawlchâkte'n mi tamtak sudam ti thupi ma in, châng 12 leh 16 kikâl hi vak en kha i ti tiu. Châng 12na chun, mipite lak ah chun apostolte khut in teptenate leh thilmakte tamtak bawl in a um a, amau chu a leng un Solomon Hunliap ah chun a um khawm u. Solomon Hunliap kiti hi vêl gen lo leh explain kit talo dingin koi hitin, a vêl tamtak i gen ahi ta. A hete khan he zing inla tin. Ahileh, zia tak ah bul patna chun a vak ti zing hi, ahileh, thu kigen incident khat a hung tawp ah, a thak a kipat ding tak leh chun kiti hi, ti pau kam a kimang sek ahi, thudang ah a kisuklut hi tak leh. Hi chu bang hem i ti chun ama thiltung ahi. Kochuamte zia hoi ma ma zing kipumkhatna leh kidoisak tuana kha Setan â dingin i thik kham a ting a. Hiziak ah chun Setan a hung kipan a, Anania leh Saphira kha a hung mangcha i suksiatna dingin. Ahiziakin Pathian Thagau Thiangtho in a hun tak in a mêk mit a, zia chu thiltung masa ahi. Zia zaw zaw ah chun Apostolte, Peterte lawi chun a nasep uh a sunzawm kit u. Ma, khoi tak ah sunzawm u em i ti ahi chun, mipi tamtak a hung kikaikhawmna, a masapen a thilmak masapen a bawlnau kengbai sukdamnau, Solomon Hulliat kiti mun ah khan, thilmak teptena leh sukdamna na kha a pangai sâng ah nasa zaw in a sunzawm ui ti ahi chu. 13, 14. A dangte chun a va bel ziang ngam ta pua a, himaleh, mipite chun amau chu a ngaisâng ma mau hi. Hitak in a dangte chun kiti hi mi khenkhatte hiu a. Zia thiltung a het ziak un chu Pathian thiangtho launa a het ziak un, a lungthim u ngaina leu le va bel ngamlo khenkhat a um ui tina ahi. Ahiziakin lah mi tamtakte chun kochuamte hindan, a society leh a ze hoi ma ma ziang kidoisak tuanau kha en la in, zia lak ah khan tampi a va pang u. Thiltung masa a kochuam kibelapna tung masate zosia sâng khan le zia chung ah kochuam kibelapna hi a masate zosia sâng in a nasa zaw diak ahi, ti in ei gen ahi chu. Zia tak ah numei leh pawsal tamtak ahi tau hi ti hi neukhat vak sui den hi ti, vak sui tiu e, vak sulang zek i tiu. Zia tak ah hin numei leh pawsal vak ti khel khel, mi zia zat ahiu, mi tampi kibelap ui ti leh kilawm tak um zing ahi chu a gen ahi. Um zia be hi numei pawsal ti hi va gen khel khel lo ahi, ti hi i vak zek chu suklatna dingin. Judate hin a chawndan u chun numei kiti hi a ngaisâng pua ma mau a, bangmacha ngailo hi. A kisim tak u leh le numei kha simkhawm sek lo hi. Lalpa, numei lei piansak lo ziakin ka kipâk hi tiu, Pathian kiang ah kipâk thu gen mol mol zing ahiu. Hi chu hi ziakin ahileh zia hun kha pêl ta, Jesu hun ah hin nungzuite tampi a um u, a têlte kha vang 12 kha pawsal ngawn ahiu, ahi ziakin lah, a thi ni leh thawkitna mun tiang ah khan nungzui numei kha um ui. Ama'n a têl hilo, amau voluntary ah Jesu ngaina zui kha um ui, ti Bible in i mu la thei ahi. Zia Rom sepaite vaihawmtute lungnatna, cho ngam ah Jesu kha a thina mun tiang ah le nung, jamsan lo ah a thawkitna le a ngâkla pen pen a pangte numei kha Bible in a min sutlak hi zia kha, a he nuamte'n va en leu hin, Mary Magdalene i ti bang kha le maw, a sung ah thitha pasagi Jesu'n a nawdok pi ve kha zia kha le ama nungzuitu det tak ahi. 15, 16. Zo ziang di dinmun ei tau a. 15 chun, tichun, Peter a hung phat leh a lim bêk in a li khâk ding tin, damlote chu khawlai ah chun a pawdok un, lupnate leh phêk chung in a sial un. 16na, Jerusalem kivêl ah khuate kipat chunle mipite chu a hung khawm u, damlote leh thitha buakvopte chu a hung pui u. Amau chu sukdam in a um chiat tau ahi. Ma, sukdam lo ah kile kit a um puai, tina hi a. Chuleh, a bul ah hin vak pan le hin, Peter hi numei kum 12 thiput nu'n Jesu kamchang mang lo ah damna a mu kha a ginna ziak ah puan mang a va them kha ahi kha la maw. Zia gual ah chun Pathian in thilhitheina thupi tak in a thuam a, ama gingchate kha a lim in a li khâk ziang ahile le maw, a lim i heu maw, nisa nei khaw i lim um pen hi a shadow kiti pen hi. Zia a va li khâk mai maite le dam ui chu, zia kha a gen nuam ahi aw. Zia ding ah chun damlo tawi zo lote le lupna a um maw haw khâkna, nisa khawlna di lam pang ah lim in a li khâk theina di mun khan khawk khawk in a chanaute'n a ko ui chu. Jerusalem khawpi hi chanchinpha kigenna munpi ahi ziakin, a lim tak ah chun sukdamna leh Pathian thugenna hi Jerusalem khawpi sung ah hin concentrate kibawl ahi ti hi tak in i vak mu nuam a. Pathian thu panpi ding ah thilmak leh bang ahi sukdamna na tite haw hile zia tak in a kibawl a. Zia pet ah hin a thu he pha a kiang leh kiam ah mun dang a um zosia kha le Jerusalem khawpi hung zuan in a hung taikhawm u. Zia tak ah damlote leh thithabuak vopte haw chule maw, nawdok piak, sukdam vak ti ta le hin, thithabuak vopte sukdam dan hi a zat chuam a, sapau chun exorcist a ti ua maw. Hi chu thithabuak vop a sung ah umte nawdokna hi. Zia pau kam kiti hi mihing thilhitheina mat thei ei pua. Amau sâng ah thunei zawtute, a thilhithei zaw golte'n a bawl thei bep ahi ti kha Pathian mi mat ginum ma mate'n Jesu Khrista min in a nawdok thei hi, ti kha i vak gen nop u hen lang. I chan ah chu zo dingin kisa i tin, bang e kup nop a um di aw? Chang va pai lut man. Chuleh, i zaw man request ka vak bawl nop chu Sunday school hi Pathian an tak i muna ahi ziakin lunglut hitin, a bik tak in piting nu leh pa lamte hi i cha i tute i piak sawnna ding ah khan Pathian thugil hetna kha hausak gu chiat i tiu ti ka nuam a. Zia ding ah chun kia bawl hitin, zia tak sung chau hilo in, in lam in i next lesson ding hi digest a la bawl hitin, vel nga vel guk a um zia tawh a la en thai tiu. Ken ka hung genkhialna um ahile tak kha la genkhial e ei ti zing thei dingin maw, kisingsa hi ti ti hi ka chial nopna hi. Tu'hin chang va ka lut hitin, i zaw tak leh zo ngal dingin. Nasepte bung 5 chang 9 ti va le. Bangtidan ah Lalpa Thagau thêm ding ah hung kithugual ziang la hi vem? Nasepte bung 5 chang 9. Bangtidan ah Lalpa Thagau thêm ding ah hung kithugual ziang la hi vem? Nasepte bung 5 chang 9. Bangtidan ah Lalpa Thagau thêm ding ah hung kithugual ziang la hi vem? Vak gen pi mu le. Ma ma i thiam ma ma a, sentence le chom ma, chang le chom a chom ahi maw. Khatvei gen le vak het zing thei hi kipak um a. Hi chan chun doi khop hitin, minute 30 chu a pêl ta. Tuni Sunday school ti chan chun doi khop hitin, dan a conduct in, i senior upa hung pan theilo ziak ah a tawp chan ei piak ziakin, ken a tawp khâkna, a khum khâkna hung bawl ing ka tin, i leng u dingin Lalbiakna gen in hung zo ti. Ka Pau van a um, la min za in um hen, la gam hung tung hen, la doi gual van a min ahi gual un, lei a min le hiu hen. Nisin ka nêk khop uh an ei pia'n, ka chung ua thil i khialte ka ngaidamsak gual un, ka thil i khialte ei ngaidam in, thepna'n ei puilut kin la, gitlo lak in ei hukdam zaw, gamte, thilhitheinate, lopinate kumkhua ding ahi. Amen.